بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гӀемерал гӀалимзабазул жамагӀаталъ рикӀкӀад вугев росасул хӀакъалъулъ тӀаса бищанин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, у битӀараб бугин абун, чӀужуялда хананани дибирас, жинца гъосухъе хӀукму борхун хадусан, жиндие гъо росасул жинда аскӀов цӀунизе лъураб боцӀиялдасан босизе изну кьоларевлъи, дибирас гъолъухъа щиб букӀаниги жо босун гуронани, гьеб мехалъ жийго жиндаго чӀун гъо боцӀиялдасан гъолъие босизе бегьулин абун, росас жинда аскӀоб цӀунизе лъураб. Цинги гъолъ гъоб жинда аскӀоб цӀунизе лъураб боцӀиялдасан босун лъугӀанани, гъолъие гъов рикӀкӀад вугев рос мискинав вукӀиналдалъун ригьин биххизеги бокьанани, цонигасда лъазеги лъачӀонани, гъов рикӀкӀад вугев росасул алда аскӀоб цӀунизе лъураб боцӀи кигӀан щиб бугебали, гьединго гъолъ жиндиего налъи тӀобазе кигӀансеб жо босарабалиги, гъолъ дагӀба балин абун, дибирасда аскӀов рос жиндир мискинав вугин абун, гъосул аскӀоб боцӀиги гьечӀин абун, нафакъаги гъос гьечӀин абун, гъосул мискинлъиги гъолъ нугӀзадалъун чӀезеги гьабилин абун, гьеб кӀиялъего гъой гьедизеги гьедилин абун, жинца ниятги абун, гьабсагӀат гъос нафакъа тун гьечӀеб букӀиналъе, цинги ригьин биххиялъул шартӀаздалъун гъолъ ригьинги биххилин абун. Амма лъалеб бугонани цонигасда гъов рикӀкӀаде арав росас алда аскӀоб кигӀансеб боцӀи цӀунизе лъун бугеб абун, цинги чара гьечӀин абун гъолъ нугӀзал чӀезариялдаса, гъов рикӀкӀаде арав росасул жинда аскӀоб цӀунизе лъураб боцӀи лъугӀараб букӀиналъе. Гьединго нехеца цӀалана, цинги ригьин биххизе бегьуларин абун чӀужуялъ мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон, мискинав горев, бечедав яги гьоркьохъев росас нахъе чӀваялдалъун, гъолъие нафакъа кьеялдаса аскӀов вукӀа гъов яги рикӀкӀадав вукӀа, рикӀкӀад вугев росасул хабар къотӀун гьечӀонанани, цинги гъов рикӀкӀад вугев росасул хабар къотӀунани, гъосул аскӀоб боцӀиги гьечӀонани, гъолъие ригьин биххизе бегьулин абун. Щайгурелъул гъоб тӀадаб чӀужуялъе кьезе кколеб жо росас гьеб гӀузрулъи щвезе гъов росасул хабар къотӀиялдалъун, гъов мискинлъиялдалъун гъос кьезе кколеб тӀадаб нафакъа букӀа, цогидаб жо букӀа, гьеб щвезе гӀузрулъиялда релълъун букӀунин абун, гьелдалъун Закария абулев шайихас чӀван къотӀараб гӀадинан, амма гьев Закариясул ученик Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас гьесдехун дандеккунгутӀиги гьабунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «واختار جمع كثيرون من محققي المتأخرين في غائب تعذر تحصيل النفقة منه الفسخ، وقواه ابن الصلاح». Цо масъала жодоца далилаздалъун чӀезабулел нахъе рахъарал гӀалимзабазул, гӀемерисел гӀалимзабазул жамагӀаталъ тӀаса бищанила рикӀкӀаде арав росасул хӀакъалъулъ, гьев рикӀкӀаде арав росасдасан нафакъа хӀасул гьабизеги тӀалаб гьабизеги гӀузрулъараб, бажаричӀеб. РикӀкӀаде ун вуго цо чӀужуялъул рос, гъов рикӀкӀаде арав росасухъа гъолъие нафакъа тӀалаб гьабизе гӀузрулъананани, бажаричӀонани, гӀалимзабазул, гӀемерисел гӀалимзабаца тӀаса бищанила гъолъие гъогун ригьин биххизе бегьулин абун. Гьеб ригьин биххизе бегьулин абураб жоги, гӀемерисел гӀалимзабаца жиб тӀаса бищараб, гьеб къуватаблъунги гьабунила Ибну СалахӀ абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс, жив 577 абилеб гьижриялъ гьавурав, 743-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав. وقال في فتاويه: إذا تعذرت النفقة لعدم مال حاضر مع عدم إمكان أخذها منه حيث هو بكتاب حكمي. Дов Ибну СалахӀ абулев, нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абунила, гьес кьурал хӀукмабазулъ, гъов рикӀкӀад вугев росасдасан нафакъа тӀалаб гьабизе гӀузрулъараб мехалъила, бажаричӀеб мехалъила, гъосул гьаниб аскӀоб боцӀи букӀунгутӀиялъе гӀоло, гъов рикӀкӀада вугев гъов росасдасан нафакъа босизе рес букӀунгутӀигун цадахъ гъов вугеб бакӀалдасан, хӀакимас гъов вугев хӀакимасухъе хъваялдалъун, гьединан гъосухъа гъоб босизе гӀузрулъананани, وغيره لكونه لم يعرف موضعه أو عرف ولكن تعذرت مطالبته، عرف حاله في اليسار والإعسار أو لم يعرف فلها الفسخ بالحاكم. Яги гъоб хӀакимасухъеги борхун, айиги бакӀалда вугев хӀакимас, гъов рикӀкӀад вугев рос вугев хӀакимасухъе хъван гореб цогидаб жоялдалъун, гъосухъа гъоб нафакъа тӀалаб гьабизе гӀузрулъун букӀайила. Гъосухъа гъоб нафакъа тӀалаб гьабизе бажарунгутӀи, гьеб кин букӀунеб? Гъов вукӀиналъе гӀоло гъов вугеб бакӀал лъалареблъун, ай рикӀкӀад вугев рос вугеб бакӀал лъачӀеблъун, яги лъалеб буго гъов вугеб бакӀал, киниги гъосдасан гъоб тӀалаб гьабизе гӀузрулъана, бажаричӀо гъов зулмучи вукӀун мисалалъе босун. Гъов рикӀкӀад вуго росасул бечелъиялъул хӀакъалъулъ яги мискинлъиялъул хӀакъалъулъ хӀал лъалеб букӀа букӀунге, гъосдасан гъоб тӀалаб гьабизе гӀузрулъананани, гъов вугеб бакӀал лъачӀогун яги лъана гъов зулмучи вукӀун бажаричӀо гъосдасан тӀалаб гьабун. Цинги Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс абулеб буго жинца кьурал хӀукмабазулъ, хӀакимасухъе хӀукму борхиялдалъун чӀужуялъе бегьулин абун гъов росасулгун жинца ригьин биххизе, والإفتاء بالفسخ هو الصحيح، انتهى. ХӀукму кьейила ригьин биххизе бегьулин абун гъов рикӀкӀад арав росасдасан нафакъа тӀалаб гьабизе гӀузрулъананани, гъов вугеб бакӀал лъан букӀа, лъачӀогун букӀа, гьединан гӀузрулъананани, гьагъадинан ригьин биххизе бегьулин абун хӀукму кьей гьеб битӀараб бугила, киниги ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда гьеб загӀипаб бугин абулеб буго, лъугӀанила Ибну СалахӀица кьураб хӀукму. ونقل شيخنا كلامه في شرح الكبير وقال في آخره: وأفتى بما قاله جمع من متأخري اليمن. Нехер шайихас накълу абунила, бицанила, дов Ибну СалахӀ абулев гӀалимчиясул калам бицанила, гъос абураб жо бицанила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас ШархӀул Кабир абулеб тӀехьалда жаниб. Гъос Ибну СалахӀица абураб жоги бицун ахиралда жиндир каламалъулъ абунила Ибну ХӀажарас, гъов Ибну СалахӀица абураб жоялдалъун, ай гъов рикӀкӀада арав росасдасан нафакъа тӀалаб гьабизе гӀузрулъананани, гъолъие бегьулин абураб гъоб ригьин биххизе хӀакимасухъе борхиялдалъун, гьелдалъун хӀукму кьунила Йемен абулеб шагьаралъул нахъе рахъарал гӀалимзабазул жамагӀаталъе хӀукму кьунила гъодинан бегьулин абун, чӀужуялъе ригьин биххизе рикӀкӀаде арав росасдасан нафакъа тӀалаб гьабизе гӀузрулъананани, хӀакимасухъе хӀукмуги борхун. وقال العلامة المحقق الطنبداوي في فتاويه: والذي نختاره تبعا للأئمة المحققين أنه إذا لم يكن له مال كما سبق لها الفسخ وإن كان ظاهر المذهب خلافه. Жинда гӀемер жо лъалев ал-МухӀакъикъ ат-ТӀамбадавию абулев гӀалимчияс абунила гьес кьурал хӀукмабазулъ, гьедина гьеб жо бугин абун, нехеца жиб тӀаса бищулеб, цо масъала далилаздалъун чӀезабулел имамзабазда нихъ нахърилълъун, нехеца тӀаса бищулеб жо бугила, гъов рикӀкӀаде арав росасе боцӀи гьечӀонани, цебе нехеца рехсон араб куцалда, ай аскӀоб боцӀи гьечӀонанани, гъов рикӀкӀада вугев гъов росасдасан нафакъа босизе рес букӀунгутӀигун цадахъ гъов вугеб бакӀалдасан, гъолъие бегьулин абураб жо нехеца тӀаса бищулела ригьин биххизе. Мазгьаблъун бугеб, Ай, нухлъун бугеб рагӀиялъул загьиралъ тӀоритӀел гьабун бугонанигицин, гьелъул гӀаксалда, ай, бегьуларин абураб жо. Нухлъун бугеб рагӀиялъул загьирияб рагӀиялъ тӀоритӀел гьабунаниги, нехеца тӀаса бищулила ригьин биххизе гъолъие бегьулин абун, гьединан тӀаса бищулин абунила ТӀамбадави абулев гӀалимчияс. لقوله تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Щайилан абунани, щегорехийила, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи букӀиналъе гӀоло бегьулила гъолъие ригьин биххизе, гъов рикӀкӀад вуго росасул гьаниб аскӀоб боцӀи гьечӀонанани, гъов росасасан нафакъа босизе рес букӀунгутӀигун цадахъ гъов вугеб бакӀалдасан. Нехеца гьеб аяталъул магӀна ТӀабариясул тафсиралдасан гьабила, Аллагьас хъван батанани. Аллагьас абунила, нужее нужер БетӀергьанас гьедина гьеб Аллагьас нужеда тӀад къараб диналъулъ гӀибадат гьабизе, Аллагьас гьелъулъ нужее къварилъи гьабичӀила гьеб диналда жаниб, гьениса нужее къватӀир рахъизе бакӀал букӀунареб. Гьединаб къварилъи, захӀмалъи Аллагьас нужеда тӀад къараб диналъулъ Аллагьас нужее захӀмалъи гьабун гьечӀила. Гьелъул гӀаксалда Аллагьас нужее гӀатӀилъи гьабун бугила диналда жаниб. Нуж жиндалъун балагьалъе ккараб жоялъулъ Аллагьас гӀатӀилъи гьабун бугила. Мисалалъе босун, вакъуца холев вугонани, болъони гьагорин аскӀов гьечӀонани, рухӀ кколеб гӀансеб къадар гъосие кваназе биччан тун буго. Гьединго, мисалалъе босун, Рамазан моцӀалъ унтанани чиясда холев вугониги дуца кӀал ккуйин абуларо. Гъосие абула дуца Рамазан моцӀалъ биччазеги биччан, цогидаб къоялъ гьеб кӀал бецӀейин абун. Гьединан Аллагьас нужее нужер диналъулъ захӀмалъи, къварилъи гьабун гьечӀин абун аят букӀиналъе гӀолойила. ولقوله صلى الله عليه وسلم: بعثت بالحنيفية السمحة. Гьединго ще гъолъие гъов рикӀкӀаде арав росасул боцӀи аскӀоб гьечӀонани, гъоб ригьин биххизе бегьулебин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀолойила. Дун витӀанин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ТӀадегӀанав Аллагьас битӀараб, ай мекъиял диназдаса битӀараб, диналда гьетӀараб, гьединаб диналдалъун жив витӀун вугил Аллагьас. Гьединго гьеб динги жиб бигьаяблъун бугеб, ай цониги чиясда гьеб диналда жаниб Аллагьас захӀмалъи гьабун гьечӀеб, гӀатӀилъи гьабун гуронани. Гьединаб бигьаяб, мекъияб диналдаса битӀараб, диналда гьетӀараб диналдалъун дун витӀарав вугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьелъие гӀолойила гъов рикӀкӀаде арав росасул боцӀи аскӀоб гьечӀонани, гъов росасасан нафакъа босизе рес букӀунгутӀигун цадахъ гъов вугеб бакӀалдасан, хӀакимасухъеги борхун, гъолъие ригьин биххизе ихтияр бугин абунила ТӀамбадавию абулев гӀалимчияс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀадамазда зулму хӀал гьабичӀогун рукӀине, гьелъие нехее Аллагьас кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.